Listen to Jesus. Okulandela uthi sithumela abaprofeti kuni He says we send nibabulale. prophets to you and you Akathi murder uSathane them. ababulale. He does not say Satan kills them. Uthi nina nibabulale. He says you murder them. Indebangela ba uYesu What causes athi Jesus suka phambi kwam Satan to say get behind him, ebhekisa Satan, kumfundi wakhe referring to his kungenxa disciple? komfundi It is because his uthathe disciple ilizwi lika Satan took the word of Satan walenze lakhe. and made it his. Hayi ngoba uSathana wayenamandla okwenza lonto. Not because the devil had the power to do that. Amagama nakule verse endimunika yona. Even in the verse that I showed you, Izibhalo ziyakubonisa into yobana the scripture shows you akanamandla that the devil has no ude power wena umnika amandla ngokwakho. until you give him the power. Akanawo amandla lokustop uYesu He angaye does emnqamlezweni. not have the power to prevent Jesus from going to the cross, But umfundi but the disciple nguye osebenzisa amandla is the anawo. one using the power he Ulwazi has, analo the ba knowledge he yamazi ba has, nguYesu. that I know he is Jesus. Awusheka nabantu xa emkile. So usebenzisa lonto uSatan. Satan is using that. Baloti yakuva man of God. So akanawo amandla. He does not have the power Ude wena umnikeze ntoni? until you Amandla akho give them your power awasebenzisele ukuchabalalisa kwa wena. and he uses it Yena to destroy akanamandla. you. He does not have power. Akanamandla. Satan does not have power. Kazalana izibhalo zithi The scripture says into anayo ngamaqhinga. what he has is tricks. Amaqhinga ke Tricks. awudingi mandla You don't need power ukoyisa amaqhinga. to overcome tricks. Udinga ukuba ngapha kwalo muntu namaqhinga You ngolwazi. need to be beyond the person Udinga with ukuba tricks. ngapha komuntu knowledge. onamaqhinga ngobulumko. You need to be beyond them Udinga ukuba in ngapha wisdom. komuntu onamaqhinga You ngesityhilelo. need to be beyond them in revelation. Jonga, Look, malikwenzele lula. let me make it easy. Ba umntwana wakho uza kuwe akuqhathe If your child comes to you and deceives you ngenxa yobuncinci bengqondo yakhe, because of the littleness of their mind, uyakwazi umazi ba hey. you are able to know Uzama that. uxokisa utatakho ngo. You are trying to lie to your father now. So usho ukuthi ingqondo yakho It means that your mind ikhulile has grown kunengqondo yomntwana wakho. than the mind of your child. So yiyo loo nto xa ixokisa uyamazi buyaxoka. That's why when they deceive you, you know that they are lying to you. Masambeni ke ngo. Let us go there. Nangu uSathane unamaqhinga. Satan has tricks. Asidingi mandla We don't- ukoyisa uSathane. We don't need power to overcome him. Sidinga uba nengqondo engapha kweyakhe. We need to have a Sidinga uba mind, nolwazi olungapha kula knowledge nabo. that is beyond Sidinga his. uba nobulumko acinga uba yena onabo. Wisdom that he thinks he Sidinga uba has. nesityhilelo esingapha kwe. We need to Uyayifuna have a ndiyikhulumayo? revelation that is beyond his. Ngoba Why? into ebangela into yobana uthi xa ungena What causes you when inqoko you itshintshe ibe enter ngenedibe nokhonza. in the matter of serving? Ipisi yokutyhilekelelwa anayo ba okay lo ngumntwana kaThixo. It is a piece of revelation. Andisebenzise laba bantu that bakhe he has- bamphazamisa inhliziyo. And let me use these people to distract his heart. Nawe udinga utyhilekelele uba okay You need to have a le nqoko revelation iqala ngenxa that this bakufika. conversation is beginning because I've And arrived. also udinga utyhilekelele uba kenza istopha kanjani le You need nqoko. to have a revelation on how you're going to stop that conversation. Iyaba la nqoko ungayistopha ngoqala uthanda senhliziyweni. You can stop it by beginning to Ungakhange pray in your uthile heart namntu. without speaking. Ubone omnye jike sithi You see another one turning and ndiyakubona saying, uyakhonza. I can see you're serving. Ngicela uzundithandazise. Please pray Ngenxa for me. uqale umthandazo Because you ngaphakathi. started prayer inside of you. Ukhona usishayela uyosizana. So bama ndikunikeze onke lamacebiso lobulumko The reason why I give you all this counsel Into and ethi- wisdom, it is because kulonyaka uyadinga ubona uThixo this year you need to see God ngendlela in a way ongakhange umbone ngayo kunyaka you ophelileyo. have not seen him the last year. Inye into axelela yona There's yena one ngaye thing that he tells you oba about uzodinga himself, ukuhlambuluka enhliziyweni. that you will need to be purified in the heart. Mawuhlambulukile enhliziyweni When you are purified in heart,
izinto ozifunayo ziphuma kuwe. The things you want comes out from you. Yiyo loo nto abazalwane nabakhonzi bengahlambulukanga entliziyweni That's why brethren that serve without being pure in heart, ababoni kusebenza kukaThixo okuphakamileyo. they don't see the work of God in a higher level in their lives. Nantoni na oyifunayo funeka iphume kulaa ntliziyo. Because whatever you want needs to outpour from the heart. Can I show you more? Yiza ndikubonise. Come, let me show you. Uyamazi uba uThixo ukhona ezulwini. Do you know that God is in heaven? Uyayazi uYesu wakufela You know wakufela. Jesus died and Uyamazi rose umoya again wengcwele for you. You ukhona. know the Holy Spirit is present. Kodwa xa uhlwayela into egadini But when you plant something in a garden, awulindi ba mayiwe phezulu. you don't expect it to come from the sky. Uyayazi ba kumele iphume kwalapha. You know that it needs to come out from the ground. Akandiva nawe? Mawuhlwayela imbewu. When you sow a seed, Awulindeli into yobana isiqhamo masiwe you phezulu. don't expect the fruit to come from the Uyayazi sky. into yokubana le nto uhlwayele kulo mhlaba You know what you sowed in this kumele land. iphume kulo mhlaba. It needs to come from the ground. Indlela ezawuphuma The ngayo way it will come out, kuxhomekeke kubunjani bomhlaba. it depends on the kind of soil. Ingangaphumi ngenxa yobunjani bomhlaba. It may not show forth because Ingaphuma of the type of ibhitye soil. ngenxa yohlobo oluthile It may be lomhlaba. thin because of the type of Ingaphuma soil. ityebe kwangenxa It may yohlobo come oluthile out fat lomhlaba. because of the kind of soil that it's planted in. Ndicela wena uzijonge ngolo hlobo olo. Please look at yourself in that manner. Yabona xa ujonge ngolo hlobo olo When you look at yourself in uzawuyeka that uba manner, nemithandazo othi ayigqobhozele erufini. you Ibisiyaphi? stop saying having prayers that are not breaking through the roof. Ibisiyaphi? Where were your prayers going in the first place? Iyaphi? Where was it going? Umthandazo wakho Your prayer uxhomekeke ke ukuthi le ntliziyo wenza ngayo depends on the heart ihlambuluke kangakanani. that you're doing prayer through. How purified is it? Yiyo loo nto umthandazo That's why prayer uhamba sometimes kungaxhomekeki bani uthandaze ixesha elingakanani. does not depend on how long Ingaba you spend lixesha hours in elide, ingaba prayer. lixesha It could elifutshane. be long hours or a short period. Amen. Amen. Okusalayo But what matters injani inhliziyo. that how is your heart? Lithi izwi The word says, uthi uPaulus Paul says, mna ndihlwayele. I sow Apollo wenza kanjani? Wancenceshela. and he watered, uThixo wenza kanjani? Wahlumisa. and God But showed isimanga forth the fruit. eze sithi uThixo nguyohlumisayo. As God is the one who Le shows forth the hlunyiso fruit, yayisuki pha phezulu. what is showing forth does not come Iwe, from heaven and falls down. Nokuhlumisa kukaThixo Even for God to show forth uxhomekeke ekutheni mana lo mhlaba azawuhlumisa kuwo depends on the kind of soil, unjani. what kind of soil it is. Ngeke ufostele igadi ba mayiveze something. You will never force a garden to show Uxhomeke forth bana something. usebenzile na umhlaba. It depends whether did you work on the ground or the Usebenzile na soil. umhlaba. Did you work the soil or the ground? Akunceda unyanzela unyaka mama ube right. It does not help to force the year to be right. Oyena umuntu othwala isiqhamo nguwe. The person that bears fruit is, Uyisebenzile na inhliziyo yakho. did you work that hard? Bamba. Hold this. Ihlambuluke kangakanani inhliziyo yakho. How pure is your heart? Iyo lando That's why ivamise ukuthi I always say, andiyazi bangubani onifunayo nonganifuniyo. I don't know who wants me Andifuna and ukuyazi. who does not want me, and I don't want Andiyazi to know. bangubani onithanda I andifuna don't know uyazi. who loves me and who doesn't, and I don't want to know. Andifuna uyazi bangubani onimonelayo. Who's jealous of Andifuna me? uyazi. I don't want to know that. Oba mhlazana leqa ukwazi yonke into abantu Because abayithethayo ngam. once I want to know that, Eningeyongo ndingamosha ubunjani benhliziyo I yami. could destroy the state of my heart. Awudinga uyazi bangobani abakuhlebayo You ekuhlaleni. don't need to know who's gossiping Awudinga about uyazi you. bangobani abathela ngawe emsebenzini. You Awudinga don't uyazi need to lo. know who's gossiping about you at work. You don't need to know it. Xa umuntu ezama ufika kuwe kuphathele indaba vele umxeba normal into enormal into When eqhelekileyo. people brings you gossip, tell Andidinga them uxelela it's usual. into eqhelekileyo You yenzeka don't need to nakubani tell na. me. It happens to Kunabantu anybody. abacinga xa kusenzeka into yenzeka kubo qha. People think that when things happen, it only happens to them. Bukunye nabantu apha. If you're people here, Ekuhlaleni yazi ba lo In the uhletywa community. lo uhletywa lo uhletywa know that this one is being gossiped about and this one is gossiping about the next Even one. neenkuku Even the chickens, zifumana ichance bahletywa.
They get a chance to be gossiped about. Nendithanda ngeenkukhu azifuna uyazi ubuthini na. What I like about them, they don't want to know what you are saying. Kahle ukuthi azebhityi iinkukhu zikabani. You can gossip about them that they are so thin and what so forth, but the chickens don't care. Ukhona ushayela Yesu zayo. Hallelujah. Unyaka The year udinga ukuthi wena uhlambuluke needs you to be pure khona ukuze ubone uThixo kuwo. so that you may see God. Ngicela usibonelela verse number 8 kwakhona. Please read verse number 8. Ngicela usibonele. See it for yourself. Khawuzifundele. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Kawuphinde. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Now, ufuna ubona uThixo See now, you want to see ufuna ubona God. uThixo kwilife yakho yophumelela, life yofunda, You want to see life God in life yefamily, of prosperity, life family, yezimali, study, ufuna ubona uThixo finances. You want kulonyaka. to see God this year. Uthini kuwe? What is Xa He ufuna saying to umbona? you when you want to see Him? Uthi enza sure He says, make uba sure inhliziyo yakho that your heart ihlambulukile. is pure. Yiyo loo nto funeka uleqa uthanda abantu bonke. That's why you need to love all Xa people. uleqa uthanda abantu bonke awuzibhancisi ngabantu. When you love all people, you are not fooling yourself, Uyayazi bana inhliziyo yakho funeka ibe njani. but you know how your heart should be. Iba noxolo ngabantu bonke. Have peace with all people. Xa unoxolo nabantu bonke awuzibhancisi When you ngabantu. have peace with all people, you're not making yourself a Uyayazi ba fool. inhliziyo yakho kumele ibe njani You know khona ukuze ubone uThixo How your kulonyaka. heart ought to be in order for you to see God this year. Xolela abantu bonke. Forgive all Xa people. uxolela abantu bonke awuzibhancisi ngabantu. You are not making yourself a fool when you forgive all people. Uyayazi ba inhliziyo yakho kumele But ibe you njani know how your heart ought to be khona ukuze ubone uThixo kulonyaka. so that you may see God this year. Bawuba uthe kuwe hlambuluka If the Father says, be khona ukuze purified, uzondibona so kulonyaka. that you may see me this year. Suzama ukumbona ngenyembezi. Don't try to see Him with Suzama tears. ukwenza ezinye izinto. Don't try to do other things. Enza lento bawaxelela yona bana nansi into mawuyenze. Do this thing that God says you must do. Yiyo loo nto sometimes udiva ndisithi lezi zinto lamakhandlela neetyuwa That's why azidingeki lezi zinto these lezi candles and salt are khona not ukuze abantu needed baphumelele. for people to prosper. Awunodla ityuwa You can't eat njengenkomo salt like a emveni cow kuthi xa kusikelele. and then God blesses you. Awunotshiza indlu yakho ngetyuwa gqiba uthi You xa cannot spray kusikelele your nalo. house with salt and then God blesses you with money. Noba ungalayita amakhandlela ayi-20 phambi ulale, If you can loo nto light ayizomuvisa 20 uThixo. candles before you sleep, that will not move God. Lezi zinto zokhohlisa abantu. These things are here to deceive the Zinto people. zolahlekisa abantu ezi. They are leading the people astray. Zizinto zokwenza abantu bakhonza abantu. It's making people to serve others. Bandifuna umkhonze. If I want you to serve me, Ndizawuza nento I eyam will bring what is mine endizawuthi iza kunceda. Ndenze uba wena khonza mna. that I say will help you because I want you to serve me. Ezi zinto zolahlekisa abantu. These things are here to deceive the people. Zolahlekisa nje. They are just there to deceive. Yena ndivumisa ukuthi That's why I say, into elula ufumaneka apha emhlabeni imali. what is easy to be found Andiyazi on le nto abantu xa earth befuna imali is becinga uba money. mabaxokise abantu. Iyo Why into do elula. people think they need to Ufumane imali apha deceive emhlabeni. people in order to have money on Elula earth? kakhulu into ofumana imali. Receiving money is very easy. Akho sidingo sokukhohlisa abantu. There is no need to deceive people. uPawulos ude asibonisa into yobana Paul even shows us, ngenxa bengafuna ukukhohlisa abantu uye wavula ikhampani yokwenza intente. because he did not want to deceive people, he opened a company of making Efuna kuze tents, kuye xa ufuna intente ezingcwabo. that you had to go to him when you wanted a tent for a La man of funeral. God ibinemali ngokwenza loo nto That qha. man of God had money by doing that. Yiyo loo nto even nangona umoya ingcwele wayethe kuye That's thatha why- amalaphu Although the Holy Spirit said to empahla him, yakho enxibeleyo akangakhange take wathengise the nangesenti he did not ngoba even sell akutshongo them with a yena cent. kutsho umoya it kaThixo. is not him that said so, but the Spirit of God said so. Awunothatha ihempe yakho endala You cannot take your old aluthethala la shirt. hempe yakho endala
noba indalana noba uyinxibe lithela lembu pha abantu bam Take your bazokhululeka shirt and give your awunoyithengisa loo people, nto. and they'll be delivered. You don't need to sell Awukwazi uyithengisa loo that. nto. You can't sell that. Ba not ndakuva man of Who God. says I hear you, man So of God? lezi zinto zinto zokukhohlisa abantu. These things are here to deceive the And people. nebanga abantu bakhohliseke The reason why people are Abathandi deceived, Thixo. they don't love abathandi God. Yesu. They don't love Abakho Jesus. secaweni ngoba bemthanda. They are not a church because they love Him. Basecaweni ngoba befuna abancede. They are Hayi ngoba church bemthanda. because they want help, Abantu abathanda not uYesu. because of love. Ngeke benze into abayazi uYesu akayifuni. Those that love Noba mna Jesus ndithi ndiyayifuna. will never But do what ngenxa Jesus uyazi ba uYesu does not want. uThixo elizwini akayifuni le. When He says it does not want it in His Awunoma word, ngakum xa uthanda uThixo. you can't be on my Uzama side when ngakuThixo you ba love God. inkosi ithi leni into You mayenziwe stand with ngohlobo. God that God says this must be done in this manner according to the word. Awunoma ngakum You can't stand on my side. ngama ngakuYesu. You must stand with Jesus. Unless akumthanda uYesu. Unless you don't love Jesus. Basinalo ngxaki abantu basezicaweni bengamthanda We uThixo. have that problem that people are at churches and they don't love Jesus. Sinengxaki ezicaweni noba nabazalwane bangamthandi uYesu. They're at churches yet they don't love Abangamthandi Jesus. umoya They kaThixo. don't love the Holy Spirit. Into abayithandayo What they yinto love abafuna yena yenze. is what they want Him to do. Abamthandi They yena. don't love Him. Ngava kanjani wena? How would you Xa feel unobona umntwana kuba akuthandi. when you could see your child Into does not ayithandayo love you? into wena oma uyenze. They just want you to do things for them. Ukuthanda okanye uthi uyakuthanda ngoba efuna uba wena menzele le nto. They love you because they want you to do this. And Ngaphandleni that. kwalaa nto Without that, akanawubonakalisa uba uyakuthanda. they cannot show that they love you. And abantu abaninzi bacinga uba Many ngokufundisa people think ngohlobo that- uyabalibazisa. When you teach them in this manner, you are delaying them. Uzilibazisa ngokungathandi yena. You are delaying yourself Yiyo le by nto not esithi loving Him. ukuba nithi niyandithanda. That's why He says, if you say you love me, uba nithi niyandithanda If you ngoba say you uyayazi love uba me, bakhona abazawuthi bayamthanda. because He knows So that yiyo le those sithi that uba will say you nithi love me, niyandithanda if you say you love me, ndakunibona ngokugcina ilizwi I will lam. see you by keeping Ndawunibona my ngokwenza commandments, into endiyithethileyo by elizwini. doing what I said in my word. Andizonibona xa nilila nithi mandinincede. I won't see it when you cry and ask for Ndawunibona help. xa nisenza ilizwi I will lam. see it when you do Ukhona my word. usishayela uYesu izandla. Omnye umfundisi mhlamba kandivayo ngathi Every le bena pastor kodwa that can ebeshumayela hear me ngayo ngeke ibe nabantu. would say the way Nansi this man inkinga of yakho, God mfundisi. is teaching, he will never have members. Ehlobo ufundisa ngalo. The way Ngeke you're kubekho abantu teaching, abeza kuwe. you'll never Ingaba have abantu members. ngabam okanye Are ngabakathixo. the people mine or of God? uThixo ufuna abantu bafumane yena bafumane inyaniso yakhe. God wants people Uzabazisa. to receive Him and His truth. He Bufuna will bring bafumane le them. nto endiyifundisayo. If you want Uba to le nto receive what I endiyifundisayo teach, la mazwi ndiwathetha ngawakhe. If these words Uzawuzisa are abantu His, umoya engcwele kula The mazwi. Holy Spirit will bring people to these words. Nama ndibadinga abantu abeza kuma bangasonga umoya I kaThixo. don't need people that come to me not being brought by the Spirit of God. Andibadinga abantu abeza I kuma bangasonga don't umoya need them. kaThixo. I don't need such people. Abantu abaza kuma bangasonga umoya kaThixo. People that go Abazoba kule nto closer, endiyenzayo, yet they're abazoncedisana not nam, brought by the Spirit of God. abazothandaza, They abazokwenza won't nam pray umsebenzi with me kaThixo. and help me in the work Ngoba of God. bazisonga ngumoya kaThixo Because they kum. are not brought But by the abasonga Spirit of umoya God. kaThixo kum. If they are brought by the Bazawuma Spirit of nam God, nomsebenzi kaThixo they will bawushubela stand nam, with me in the bazawuthandaza word of nam, God. They bazawuxelela pray with abantu me. ngoYesu. They will tell people of Jesus. Abazi basecaweni ngomso babe There semasikweni. won't be a No. church today and Abazi tomorrow in basecaweni ritual. ngomso basemaxhweleni. There won't be a church and tomorrow in Abaziswe ngumoya ritual. kaThixo. Those that are brought by the Spirit of Bazaba kule nto God, kaThixo. they will be in this thing of God. Bazawuyazi also into uThixo ayifunayo They will ngobomi babo. know what God wants. from their Bazawuyazi lives. also uThixo bona ubabizele ntoni. They will know what God has called them for. Uzobahlebela ngomoya wakhe okubo. Reveal it to His Ba wena Spirit in them. ndikubizele They lena, have called wena you for ndibeke this. isiphiwo esithile kuwe. Place such Yes, bazawuyazi They le will know it ngomoya kaThixo. through the Holy Spirit. Bazawuyazi. They will know it. But no. Ayiphelelanga indaba yami yoba lapha It does ecaweni. not end here for me being at Nansi church. into umoya kaThixo ofuna ndimenzele. Here's something that the Holy Nansi Spirit wants into me to do uYesu for andidalele Him. yona. This is what Nansi Jesus created into me for. uThixo andibizele yona. What God has called me for. Ndifunde enye into xa ndiphikisana nenye intombazane yomlungu. I learned something as I was in dispute with Xa this white ndisithi girl.
uthixo ayinangxaki When I said God does not have a problem,